Khao man gai, or chicken rice, is one of the most popular street foods in Thailand. It's a staple for 19-year-old Natchanan Thakamdi. Film, as she's commonly known, often buys the dish from this stall in the Sapankwai district in the capital of Bangkok. It's one of the cheapest meals you can get. บ่อยค่ะกินได้ครับทุกวัน50 บาทค่ะเริ่มต้นที่50 บาทพิเศษก็60 บาท One thing good about Thailand is that we have hawkers everywhere, and these are the people who actually supply cheap food alternative for people working in Bangkok. I would say that even though every walk of life in Bangkok would, be dependent on maybe a meal a day based on these hawkers. Film moved to the capital last year from her hometown of Ubon Ratchathani in northeast Thailand. She now works as a barista at a cafe in the upscale neighborhood of Ari. She earns about 13,000 baht or $365 a month. ดีขึ้นค่ะเทียบกับงานเก่าแล้วดีขึ้นการเป็นบาริสต้าเราได้เงินเดือนสูงขึ้นถ้าเทียบกับงานเก่าแล้วเราได้ต่ำมากมันไม่พอใช้จ่ายแต่ว่าพอเราเปลี่ยนงานมาทำเป็นบาริสต้าเนี่ยเราสามารถส่งให้ที่บ้านได้ส่งค่ารถตัวเองได้แล้วก็สามารถซื้อของที่เราอยากได้ด้วยค่ะ With a friend from her hometown, Film rents a room at this apartment block in Sapankwai. It's a 5-minute walk from the cafe, which allows her to save on transportation. More than 80% of her income goes on living expenses. Film's share of the rent and utilities is 1,700 baht, or about $48 each month. A bigger portion goes on a monthly installment of 3,000 baht, or $84 for a motorcycle, which her mother uses in her hometown. She spends about the same amount on personal care products. But it's food that's one of her top expenses. Meals and drinking water cost her about 3,300 baht, or $92 per month. She also sends money to her family. เราก็ส่งกลับบ้านน้อยลงจากแต่ก่อนก็ส่งมากกว่านี้แล้วค่าครองชีพมันสูงขึ้นแล้วก็ลดลงทุกอย่างค่ะ Film dropped out of school at 15 to support her family. She worked at an egg farm before this, earning about half her current salary. While her paycheck has more than doubled, the higher cost of living in Bangkok does take its toll. Bangkok is very expensive. So it becomes a big issue, especially number one is the rent, and then it comes food. Rent takes around 38% of their overall income. On the other hand, food is very high as well, which has gone more and more expensive. Even though the inflation has gone down, the prices of food doesn't go down really. It might go down in the market, but these students do not cook at home. They have to be dependent on hawkers, or they have to have ready-made meals in supermarkets or in the malls and so on. And that is a very heavy burden for this younger generation in order to survive with the wage structure, which is very, very low and hasn't been, being increased in the past over a decade. In Thailand, the minimum monthly salary for those with a bachelor's degree is 15,000 baht, or about $421. This hasn't changed for the past 12 years, but the cost of living has since risen by over 17%. And people like Film are feeling the effects, particularly in the capital city. ยกตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนะคะที่วัยรุ่นเขาชอบกินถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเขาจะเริ่มต้นที่20 บาทแต่ว่าถ้าเป็นที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่50 บาทค่ะแล้วถ้าเป็นข้าวมันไก่ที่บ้านเนี่ยก็จะ25-30แต่ว่าเปรียบเทียบที่กรุงเทพแล้วเขาจะเริ่มต้นที่50 บาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะว่าประหยัดมันก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าอาหารที่นี่มันต่างกับที่บ้านแล้วราคามันสูงถ้าเราต้องประหยัดจริงๆบางวันแล้วก็กินข้าวมื้อนึงข้าว
ข้าวเที่ยงข้าวเย็นไม่ได้กินอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นการที่ประหยัดสุดๆแล้วค่ะบางวันก็เราก็กินมาม่าอะไรประมาณนี้ซื้อมาม่าไปต้มกินค่ะ While trying to save as much as possible, she gives herself an occasional treat. ก็มีเก็บบ้างค่ะเราจะกินช่วงกลางเดือนสิ้นเดือนเพราะว่ามันเป็นช่วงเงินออกแล้วก็เราจะไปกินหมูกระทะกับเพื่อนครั้งละ400-500ประมาณนี้ค่ะพิเศษสุดๆแล้ว Some of my students who are on state scholarship, they say that now having meat is a once in a week luxury. So they have to cut down the portion. They have to stop, consuming some certain products, or maybe try to cook more at home partially, like rice, and then they have it with egg or something like that, in order to save enough money. Film has been putting in extra shifts. She worked 27 out of 31 days in December. That pushed her earnings up an extra 500 baht or $14. But she's still short of the amount she wants to save. ที่คิดอยู่ตอนนี้ว่าวางแผนว่าการเก็บเงินแต่ละเดือนเนี่ยว่าจะเก็บประมาณ 4-5 พันเดือนละ 4-5 พันเพราะว่าในอนาคตเราก็อยากทำบ้านใหม่ให้แม่แล้วก็ให้ยายแล้วก็ซื้อวัวให้แม่เลี้ยงซื้อที่ดินให้แม่อะไรประมาณนี้ค่ะก็พยายามค่ะเผื่ออนาคตเราต้องใช้มันต้องได้ใช้แน่ๆค่ะแล้วก็พยายามจะเก็บแต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เราสามารถเก็บได้นิดนึงพอมีเล็กมีน้อยแล้วก็มันจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้เราต้องใช้เงินจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังเหมือนเดิมค่ะ